Aparte di elegi presidente di Parlamento, awe tambe a haci votacion pa un vicepresidente di Parlamento, kende a bira pa di dos temporada, señor Chris Dammers. Señor Chris Dammers ta contento cu e sosten ricibi y tambe tabatin su palabra di elogio pa e presidente nobo di Parlamento. Sosten di nos fraccion tabata hopi cla y bon. Ayera nos tabatin un reunion basta amplio di nos fraccion. Nos semper ta tuma e nombracion aki basta na serio y tambe bo tin nos ta tuma basta cos na cuenta, bo tin resultado di eleccion cu ta sigur bo tin cu tene cuenta cu nan. E otro ta nos ta pone cierto requisito nan un perfil di kico bo ta verwacht di un voorzitter y un vicevoorzitter di Parlamento den caso aki. Y den caso di Marisol, nos tin cu respeta, nos tin cu wak e experiencia amplio cu ya señora Marisol Lopez Tromp tin den gobernacion, ex-minister, ex-miembro di Staten pa basta aña, un carera basta largo. Den mi persona, ora nos a traha perfil nan ayera pa wak precies ken nos ta bay eligi. Tambe den mi persona a wordo mira como un cu ya haci un biaha caba y tambe cu banda di administrativo tene cosnan bon documenta, etc. Ta algo cu a resalta hopi den na mi banda y asina cu nos sa cu e dos nombernan cu a bay gobernador awor aki, cu ta señora Marisol Lopez Tromp como presidente y ami como vicepresidente. Di biaha despues di eleccion pa presidente y vicepresidente di Parlamento y cu esaki keda aproba pa señor gobernador, a sigui un centrale commissievergadering cu a trata e ontslag di gabinete Mike Eman 1 y aantreding di gabinete Mike Eman 2. Tambe a sigui su tras un reunion publico pa asina aproba gabinete Mike Eman 2.